Hozorot ulamaye keram, Arkanor de asé zobin sára, woton sára, hók sára duniyar maze thukor hádde báiyain ókkol, Allah onora beggúnore bála rakók. Onora beggún gurúfer mazé asó de hoói no farir, onora hon cugólor mazé asó, hon fikiror mazé asó, lekin Bangladecót Arkanor maze añárar mosolar hálot hondila soledde, inor mutallek onora hoddúr de asé mutabia rakór hoóito no farir. Duniyar mazé ehón diyan issue beci top levelor mazé soler, ekkán Filistinor azadi, esteklal, arekkán Arkanor bordaror maze Rohingyar de asé kamiyabi, Rohingyar de asé zandar de asé kamiyabi, e diyan issue loi añí onorar muúntu aijja kissú hotá hoibolla sair. Hozorot ulamaye keram, Rohingya koumor de asé ziyalu hozorot ókkol, Rohingyar maa boináin ókkol zeçé zeçé asó duniyar maze, in beci aham thaim. Ibá de asé Rohingyalla buli beca beci de asé beci aham thaim. Kiyólla onora inore follow gorónno hoói no fari. Ehón Bangladec, Bangladecor fottí ek elamor maze, midiyar maze, Bangladecor fottí ek de asé levelor maze Rohingyar hotá engori kiyólla aiyér. Iya buzí faijje Bangladece, yadde Bangladecor hókumote, Bangladecor fafilike, zehón tarár fiçó uore bari foijje, Bañdorban adde, Porbotto Citagramor zettór maze fari adde Cakma ókkole zettór maze Citangor uore kobza goríbolla buli uore zettór maze himmot goijje, iya Bangladecóttu buzónot aiccí. E hotá iín añára 30-40 bosór Bangladecór maincóre hoót aiccílam, ó Bangali ól, tuáñrar uore eddin musibot aibó, tuáñra Rohingyare de asé nozorandas no goijjó. Ze onora dekór, onora fúnor, ehón Bangladecór maze caretaker sorkaror átor maze Bañdorbanor héçe Mog adde Samma ókkole mili Arkanor bagi Moge mili óre ki goittó sar, iín Bangladece ehsas gorí faijje. Edá hottí kúb zure sure lorai soler. Mogor de asé nakami. Mog bagi adde Mogor de asé, zedún de asé guruf ókkol asé, beca beci cekosto hár. Bolke endilla de reportor maze fa zar, iín Arkan Army hoiyóre Mog bagir zimmadar ókkol asé, tará luwaibolla zaga no far. Kissú Bangladecór bútore aiyóre goli giyé goi de asé. Am de asé, Mog bagir de asé, beci beci manúic ókkol Bangladecór átor maze dóra foredde asé. Mor Rohingya koumor báiyain ól, Bangladece ehón Bangladecór top levelor elamottí yián elan gorédde, Rohingyar ziín de asé manúic Bangladecór átor maze asé, taráre rehái goríyore Arkanor maze háwala goró, eén hoór. Etolla Hozorot ulamaye keram ókkol, iín de asé asolor maze añára ziín Arobor maze táki, añára ziín de asé Middle East or maze táki, añáráre Allaye tamam niyamot diyé, añáráre hár jinis diyé, añára ekkán Allar de asé hás rahámotor tole así. Añára naze niyamot loiyóre fori táileyó, mogor añárar issue adde añárar mosoláre, añárar joddojohédore, añárar azadire zodi añára héyal no goille, Allar hañsé bicí mujrim óiyum. Te etolla ulamaye keram ól, onora hoi faror, e dhákotti Filistinor mosolar maze fura duniyar nozor, duniyar zedún kuwot uzma hoó, kuwote kubra buli hoó, sewaye Amerika baade ehón Filistinor fisé lagi roiyé, Israilor hélaf. Filistinor maze keéngori amon kayem goríbo, Allah taala beggúnore toufik douk. Yián ekkán kebela awwal añárar fura ummote Islamor. Dusra Eciya de borro sogiror, hás gorí Bormar neighbor country adde Bangladece, itarár suk óiye de Arkanor border or maze, hás gorí dehór, ehón ze abostá soler. Mogor tarforó zodi añárar bútore ziín Bormar foujor de asé, tabbe adde conspiracy goré ókkol asé, ítara zodi añárar group bondi gorar maze, añárar group ókkolore, añárar munozzama, musalla group ókkolore endilla de asé, mukabala adde ikhtilaf or maze, cíkar or maze táileyó, zedún zomair ola manúic asé, dindar manúic asó, Rohingya koumor ehtemam goré de Rohingya koumor mosolare buzé de asó, onora zani faror mosola keén soler de yían. Bangladecor beci mukorrob hás channel ókkolottú añára Rohingya koumor maccóttu yían zani fari de. Ehón de asé 10 lak, 12 lak ziín kemp or maze asé, hítara yó yían buzí faijjé de hondilla. Añárattú de asé jane male eén halotor maze Mog loiyóre mukabala sára añárar mosolar hól noóibo de yían zani faijjé. Toi taráre Allah toufik douk. Ar añáralla, añárar fisé ekkán dec, otoso Filistinolla buliyóre 140 cán dece ek awaze bút diyé Filistinor azadir. Añáralla to ekkán decó aijjó bút no de. Mogor añárar right olla, añárar hókolla, añárar de asé mozulum de híyanolla, añárar uore Bormaye genocide goijjé de híyanolla buliyóre fura duniyar maze faisala ói giyé goi. Ulamaye keram ól, onora zedún zomir ola manúic, añárar group ibár maze ulama hozorot ókkol asó, onorattú ekkán zimmadari asé, onora nizor matahati adde nizor elakai maincóre soledde halotor muwala, soledde halotor de asé mukabala goríbolla, onorar uore zimmadari. Hás gorí Arob or maze, Middle East or maze onora hoi faror, añárar manúic ókkolor halotor de añárar maincór cánti hoddúr or maze asé de híyan. Te hom az hom eén ekkán woktór maze Bangladecó mojbur ói giyé goi Rohingyare hámaha modot gorón sára, Rohingyar de asé hemayot gorón sára, honó ekkán rasta no dekér. Tará 40 bosór, 30 bosór Rohingyare tará honó ekkán de asé modot no goré de híyanor karone aziya tarár ekkán hát bakor ek bak ziyán Forbotto Cottogram hoiyóre ziyán asé, Bangladecor hát bakor ek bak ekkán zaga. Hítara eto boro uggwá takot, Indiyar fous adde beggíyar loiyóre tará zekkán Bangladecor uore war goittó sar, yíanore tuaiyóre tará saá de ki hoó faro né? Bangladece faiyé de. Sirif Rohingyare añára taawun no goróne adde Rohingyare sáan no done. Yá buzí farer. Ehón Bangladecor channel onora hoi no fari, añí to Bangladecor maze prai 50or uore channel follow gorí de, mutabiya gorí de, ere bútore. Ehón Bangladecor eén honó channel nai, awaz nai de, Rohingya ye Rohingya, Rohingya ye Rohingya. Kiyólla dekér de? Te tolla hozorot ulamaye keram ókkol, añárar koumor mubolligin ókkol, mufassirin ókkol, nojuwan tobkar duniyar hálotore zanódde sinódde báiyain ókkol, añárattú de asé ehón Allama Ikbale hoiyé fán, ای مسیت محراب و منبر امامو، تم بھی امامت چھوڑ کے تلوار بنا لو. Boittó dañti gom gorí nuaiyér, mogor onora buzí faror. Ehón beggíne meéraf adde dorosgá, onor hána kaz zedún asé, beggíne de asé laçí cúça lobolo hoódde hotá ibáya. Te héçe zodi onora añára ódode furan gaár mazé táki dito gile, folana fati enkela, dosana fati hon fati, folana fati hoi boi táile koumor mosola hól noóibo báiyain ól. Ulama hozorot ól, onoráre añí yián hoóidde, e wokto ibá bicí sunari wokto. Fura duniyar maijjé yó azadir hókor sáñt dibolla, Háilet óiye dé ottór maze yó añára onorá yó awaz dilé, añárar koumor zetará rifújir maze terfalor tole soler dé, itarar hañsé añárar koumor ekkán awaz san, añárar hémayot tan, añárar dase rehbori yián dase bicí dhoóñr etem bom bonibo. Hétolla onoráre añí hotá yián hoóir. Hár hár ulamaye keram, hár hár báiyain ókkol, hár hár lidar ókkol, hár hár farar manúic, somazor manúic ókkole nizor nizor matahátir hañsé yián zano. Añárattú íba bicí sunarí mouka. Bangladece yián eteraf goríyoré Bangladece buzí faijjé dé ottór maze añára nizor hamoré nize átot nolodde óito gilé añárar mosola becá becí kothín ói zaibogói. Incá Allah, Bangladecór maze aiyér dé hókumot óti mustokbolor maze soler dé pecár Bangladecór zonogon óti yián buzí faijjé dé, Arkanoré 30 bosór mula Ruáingaré nomaindagi nodiyoró, Ruáingar sobut nodiyoró, Ruáingar hémayot nodiyoró, añára ze goltir maze fori giyé goi, yián tará eteraf goróttor maze fúañti fúañti añára awaz tulí. Tétolla mor ulamaye keram ól, hás gorí añárar murubbi ókkol, onorá siniyar, Ruáingar loi dase taallukat asé dé, Ruáingar mosola loi baza asó dé, onorár hañsé añár afil, dorot. Bangladecór kemor maze maiyainde becá becí zuhud ókkol gorér. Endilla dóre report ókkol asé, onorár hañsé asé né hoi no farom. Fottí ek faijja ókkole, hár hár farar manúic ókkol mustokil dase thaim dibolla, wokto dibolla, kafela kafela nelibolla buli oró sinar maze adde, hoillar maze fattór mazibolla toiyar ói giyé goi, hén hálotor maze onorár uore ki zimmadari aiyé to? Onorá to kom az kom gurúfor maze boi oró fúni farodde, zani farodde, hé duror maze asó dé, boi táile ham noóibo. Ar ektelaf goríbar thaim nái, ar basabasi goríbar thaim nái. Ibá morhala hásema buli hoó Arabir maze. E okto ibár maze añára zattí ziyán asé híyan loiyóre nizor koumor hañsé rehebori gorí. Añára to bicí uore foóñsi giyé goi ya. Añárar koumor icu ze durot foóñsa foijjé, durot foóñsi giyé goi. Ehón añárattí gorá foredde honnán, yiánor ehetemam bicí zoruri. Hétolla ulamaye keram ól, onorá bicí layek manúic, fayek manúic ókkol, becá bicí somojdar manúic ókkol gurúfor maze asé. Alem ókkolor bútore ze alem ókkolore Allaye zimmadari diyé, Rosule zimmadari diyé de héndilla manúic ókkol. Te ze añára ze nobir ummot, hé nobire Allaye Khatamul Anbiya hoiyóre hótom mari diyé de. Hé nobiye ummotor ulama ókkolore zimmadari diyé. Zimmadari bana dawot toblig adde fonná foraibólla, siyasot goríbolla diyé de no, zimmadari, asól zimmadari diyé de insán adde imandar ókkolore nizor zominor hókdar keéngorí banai dibo de, yiánor zimmadari diyé de. One zetodin nizor zominor hókdar boni no faro, onor tamam amalor honókkan garanti nái. Garanti asé né ze? One jamiya gorór hawar uore, one siyasot gorór, tamam ministar ókkol loi hotá hoór, onor honó belu asé né? Onottú zomin nái? Hétolla Hozorot ulamaye keram ókkol, Allahu Rabbil Alamine onoráre gurúfot boitai edún mosola soledde, edún jinis onorár hañsé di feçái de, onorá soónne hoói no fari. Iín beggín ahám jinis, zedún jinis gurúfor mazé cíyar gorír, iín onorá iín loiyóre háiyatot táite jonnot kamai faribá de endilla jinis ókkol. Tétolla hoóidde ulamaye keram ól, ar hálla boi táiba one? One hon mosibot adde hon gozobolla boi táiba? Ehón soledde Ruáingar gozob, Ruáingar uore soledde mosibot. Yiánor solution hól ekkán jinis, yián honnán, nizor zominor yadalla buli, hókor yadalla buli óre jeddoced gora. Ala mabadil kawanin dowlir maze, duniyar kanun óiti, Kuran hádis óiti, córiyot Islami óiti fáisala goijja morhala yián Rohingya hoóde hín nizor right loibolla buli Rohingya ze honó ekkán ekdam goribo, Rohingya zedún ham goribo, iín beggín kanuni jawazor maze de híyan duniyar kanunor fáisala. Héçe zodi one mati dó no faro dóite gile, fúni dó no faro dóite gile, one hon musolman óila de? One kiyólla hána gane Rosulor niyabot gorór buli hoiyóre, moulovi sáb buli hoiyóre, dhoóñr muhaddes sáb, siyasotdan buli hoiyóre, duniyar maze asó? Hozorot ulamaye keram ól, onor tijarot, onor de asé sipuwari, onor estesmar gora, onor de asé ebadot, onor toblig adde onor mubolligi gora, inore mafi soó na? One hon halotor maze asó? Toi tolla ulama hazarat ókkol, añár murobbi ókkol, aijja 85, 75 bosór umor ói giyé de Moulana Siraj sáb dóilla manúic, Moulana Sirajul Islam Golaf Ali, zibár zominor uore Moulana Siraj sáb guruf er maze asé ya. Ehón zedún lorai soler, zedún maramari soler, iín beggín Moulana Siraj sábor zominor uore ódde ya. Zodi Moulana Siraj sáb dóilla maincé hoiyó dó no fare dóite gile, onorá lain no dóribo? Te tolla ulamaye keram ól, onorá húciyar ó, onorár bútore ehsas, onorá de asé koumor borbadir rastare tuwai niya laiyóre, koumore kamiyabir torot loi zaibólla buli hébori goró. One awaz kúlo, onor awaz kúlo, one endilla dhorfuk óiyoró, endilla dhorfuk ói boi no táikko. Ó nojuwan ulamaye keram ókkol, añárattú ki gorá forer hoódde, ar ektelaf goríbar thaim nái, thanathani goríbar thaim nái. Allah Rabbil Alamine e Rohingyar adde Arkanor maincóre endilla halot foida gorí diyé de, ze halotor uore añára zodi nakam ói zai dóite gile, añárattú Allaye muahaza goríbo. Iín Allar kudurotottú dedde, ze Mog bagiye, ze Moge Arkanor 26,000 kilomitar Arkanore 20,000 kilomitar kobza gorí félai baade yó tará luwaibolla zaga no fadde. Moge luwaibolla zaga no fadde, Mog dáibolla zaga no fadde, ottór maze yó. One zodi toóñca soren hoilé, one hañsé hóbor ín nái en hoilé, one de asé hon Rohingya óila, one hon nobir ummot óila de, hé? One hon nobir uore biccác gorá táka hoó sai? Etolla Hozorot ulamaye keram ókkol, Rosul sallallahu alaihi wasallam or uore soille de halot, aijjó onor uore tari no óiye. One zeto muckilator maze táibo tógoi, one zeto muckilat adde, zeto kothin gerir maze, zeto pabondir maze táibo tógoi, Allar nobir uore soille de ek zorra borabor de onor hañsé aijjó no aiyé. One honnán bána loiyóre Allattú háriba de ekká hoó sai? Hon bána loi háriba de? Hé? Halot sazgar no. Kiyór halot sazgar no de? One zubanor koumor hañsé, hé? 4 miliyon Rohingya de asé duniyar maze engori thukor hádde. Onor ekkán awaz one dine farer koumor hañsé? Hé? One bana, onore folna sáb, muhaddes sáb, one mubollek sáb, one siyasotdan senior sáb, one de asé education sáb, hén hoiyóre nam male boriyo de. Hé? Kiyólla koumor hañsé rehbori gorí no faror? Koumor awaz kiyólla di no faror? Himmot kiyólla di no faror? Tuáñr awaz uggúa ettór modde hoi faro né Rohingya koumolla? 13 lak manúic kemot, kemor maze bori di híne, tuáñr uggúa awaz ítaralla ettór modde hoi faro né? Mizail de hoi faro né tuñí? Kiyólla tuáñr mati kiyólla no faror? Hára dhoror de tuñí? Ó ulamaye keram ól, kiyór zimmadari loi bori de tuñí? Tuñí hon zimmadari ada gorí 4 miliyon koumore duniyar maze thukor hábor de, tuñí mati no faror de? Engori hálot solodde, tuñí edún hóbor ókkol soódde, tuñí tuáñr koumor hañsé ekkán bála tojziya, bála ekkán road map koumoré dikála no farór. Etolla hozorot ulamaye keram ókkol, Allaré dhorao. Háyator kimot goró, háyator kimotor dam do. Hé? Arkanor zominor mazé ki solodde, bordaror mazé ki hálot solodde, iín one suke saiyóre, iínor mazé bála cúndor gorí tahárir goró. Iínor koma hukuk hók ada goró, zubani hók ada goró, mali hók ada goró, onor seheti hók ada goró. Engori nizam mari boi tái, ebbere nizam mari boi táiyoré, hé? Dehódde no ni hoçé aiccé, hoçé zaiba, hobar loriba, hobar bodoliba gor, hoto zagat bodoliba. Ahér etolla hoóidde hozorot ulamaye keram beca beci highlight óiye de mamela añárar koumor. Onor Bangladecor channel ókkolor mazé onor demak gúraiso. Bangladecor ala torin manúic ókkolor boyanat foriso. Bangladecor de asé fottiyek dai, fottiyek siyasotdanor zubanor mazé Rohingya, Rohingya, Arkan, Arkan. One aijjó honódin uggúa lofzó Rohingya ar Arkan niyalai no faro onor galottí. Hé? Ekkán boyan lamai no faro. Eén dhorfuk ói boóriyo de. Etolla ulamaye keram ól, ó Rohingya koumor zomir ola manúic ókkol, zomir kiyólla mari félaiyo no, nizor zomir kiyólla ziyata goró na. Tuáñr uggúa awaz, tuáñr uggúa boyan, tuáñr ekkán hímmotoré Arkanor mazé etem ói zaibo de yían tuñí biccác no goró? Te etolla hoódde ulamaye keram ól, Allar waste bistará boi táko tuñí. Tuñí alor ferac boi tákileyó tuáñr ekkán awaz Rohingya koumor muhtaj, ehón hoi faro né? Ettottor manúic ókkol, edún alem ulama ókkol, endilla de asé, mukassef manúic ókkol gurufor mazé asé de, onor uggúa awaz, one, onoré one no sinor falla. Onora nizoré nize no sinor falla, onora, one Rohingya koumor ki de híyan, Rohingyar ki hók onor uore asé de híyan, one nize hoi no farodde no niya. Ekkán elakar zimmadar, uggúa ummotor somazor zimmadar, uggúa mozhabor zimmadari one koumor hañsé ada gorór né? One Bangladecor mazé hóbor fori, Bangla fori no faillé, onor hañsé awaz ókkol aññí didde no né? Ehón solodde hálot ki óiye de? Bangladece 30 bosór baade Bangladece buzí faijje de, ze Bangladece buzí udda, hoi udda no fare de, aijja Arkanor Mog bagiye iín goríbo de, endilla goríbo de, yián hoi no fariyóre, yá hoódde ki Rohingyare añára modot kiyá no goillám? Ehón azom gorí féladde Bangladece. Bangladecot asé de, Bangladecor foujoti, fafilikotti, siyasotdanoti beggúne hoódde ki, e Rohingyar fisá lo, Rohingyare modot goró. One kiyólla nizam mari boóriyo, kom az kom one ítarar cúkuriya goró, tarare mocwara do na. Hé? E raitor mazé 24,000 loi hotá hoódde tuñí. Tuáñr hotá hín tuáñr koume zaner né? Zaner né? Tuñí raitor mazé 12 rakát de asé tahajjud forór. Tuáñr koumor honó mosola tuáñr tahajjutor mazé taallukat asé né? Mazorotor sáñte ulamaye keram, Rohingya koumor. Ya Allahu Akbar. Etolla hozorat ulamaye keram ól kissú कुछ पाने के लिए कुछ देना पड़ता है। Koumor hañsé kissú awaz do. Koumore himmot do. Duniyai thíyai guzori dottór maze one fúañti guzoro. Nizam mari boite fúni tai. Hé? Etolla añáre ki faiye hoódde hotá yián félai dógoi. Añáre faiye hoódde hotá yián hoibálla kucíc goró. Te acá gorí Allah taala onoráre toufik douk. Onorá añár hotábattára, añár de asé boyanor maze onorátti ocánti laileyó mojburan hoó forer. Onorár dóilla hodún manúic e koumor de asé zimmadarir maze Allaye basi loiye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor zubane onorár taarif goijjé de, héndilla hodún manúic ókkolore e gurufar maze golaiyóre koumore hébori goríbolla buliyóre. Añí mojbur óiyi, Allah taala more adde onora beggúnore toufik douk. Wa ma toufik.